بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Murobbi keram, muazzaz hadirin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ikhtibaror mousum aidde hafta bade, yáto aidde hafta bade cúru ór. Te yíanor munasabor mazé, hótbar mazé kessú onoráre kessú muzakarot gorá giyé onorár hañsé. Te noóile ikhtibarolla buli hás gorí endilla uggwá hótba hoón sar. Endilla fuaindóre yó, zer fuaindóre yó, ziín fonná foré, endilla ítarar maa baforé yó, wali amor ókkolore yó endilla kessú tonbih doón sar. Ikhtibar fuaindóttu ziyán niki sole, yían ekkán dhoóñr ekkán musibot fuaindór uore. Bolke maa baf ókkolor uore yó yían ekkán dhoóñr ekkán ferecani ekkán hálot. Maa bafor ehtimam, maa bafor endilla ottó haçi lo. Sinta táke maa bafor. Bosór thiya fuainde fonná foriyaré, ahérottú honó fel zaibo né? Ahérottú honó fonná foijjé de hín no buzé né? Ahérottú honó kamiyab no óibo né? Amottú bosór lothai aá foribó né? Hodún sinta. Te endilla óile ikhtibar yíanor mazé, duniyar mazé endilla zodi maa bafottú sinta ói zaile goi, endilla ehtimamot óile, yían hoó zodi hondilla, hodún maa bafe fuaindóre ikhtibar ottó aile raitta sót tarík gúm niya fela. Binna fozoror bade tuli de fela. Hátte ikhtibar guli no zaibolla. Honikka beraite zait no de, honikka no beraiyó. Te yían óile yíanttú buzá zar de hondilla, ín hodún duniyar imtihán. Fel zaile amottú lothai di fare. Yáto aidde bosór amottú kelas íba wafes fori fare. Noóile mumtaz ani no faile komse kom hom lombor loi no zai fare. Héçe zodi endilla maa bafe uggwá sinta ferecani táke de óile, fuaindóttu endilla uggwá ruh bai zai de óile, te yíanttú keni, yíanttú yad gorá foredde, maa bafottú honnán. Ahérotor imtihán, ze imtihánolla niki Allah Azza wa Jalla hoódde, ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود. Insán, jinnat, tamam makhlukat, ítarare Allaye hé din zoma goríbo de. يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه. Hé din honikkaye matibálla buli takot nái de, héilla ekkán din. فمنهم شقي وسعيد. Allaye hoódde noóile hé din bála kóc nosib wala manúic, noóile bodnosib jahannam. Héilla ekkán din, Allah, muazzaz hadirin. Imtihán yían Allah buli, hé din ekkán imtihán solibó. Hé din ekkán imtihán solibó. Ziyán niki faisal, yíanor mazé ze niki naji ói faijje, fac ói faijje, íte kamiyab abadul abad jonnotor mazé, darajat uliyar mazé, enam ókkolor mazé. Ar ze niki hé din fac ói no fare, tar gunar mazé, tar golotor mazé te hé din fori giyé goi, Allar sual juwab mazé te kamiyab ói no fare, íte ahéri giyé goi hótom. Jahannamor mazé lil abad foóñiccé goi. Ére amottú ikhtibar lothai dibo, amottú lombor hom faiyaré naji óiye, amottú ítare imtihán goró, ín nái. Héndilla óile muazzaz hadirin, fuaindór, zer fuaindór, baf fuaindóttu yían, maa fuaindóttu yían fikir gorá foredde. Fuaindór imtihánor mazé zodi raitta sót tarík gúm niyar, fozoror bade gúmottú tuli de fonnát zaibálla, kini kini fozoror nomaz foraibálla buli ehtimam. Fozoror nomaz foraibálla ehtimam gorón. Añára dekí de hodún maincé fuaindóre fozoror nomaz mati no de. Fozoror nomaz forai bade mati de, fonnát zaibar mazé. Uth, hoó de fonnát zaibálla. Fonnát zaibar uth, hoó de uth. Kelas zargói, gari wala aiccé. Kini gorí adá gónta age, 10-20 minit age mati dito, nomaz foribálla. Sual óibo de hácor din nomazor mazé, emtihán óibo de nomazor mazé. Awwal nomaz fozoror nomaz. Raitta sót tarík gúm zaito hoón, fozoror nomaz foribálla hoiyóre. Te endilla Fuaindor halat, fuaindor ottó in behasar zargói de, telebicónor mazé, ganar mazé, endilla kelkudor mazé, awarar mazé, in hácoror din Allar emtehánor mazé uçíbo de no ni, in maa bafottú fuaindor sóla foribó. Añárar góror mazé telebicón, gana wagera wanin golaile, fuaindor in loi falaile, to añára húde nize nize fuaindor emtehánor mazé fac no óibolla rasta gorí dile, hácoror din emtehánor mazé fél zaile, yá kiyá no óibo? Allah hoódde, يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. Hácoror din faisal. Ze ziyán goijjé, yían faibo de. Bála goijjé, muúntu faibo. Burai goijjé, inor notija faibo de. Tamanna goríbo burai goijjé de óile, golotor mazé foóñiccé de óile, sóab beci gorí no fare de óile, kini gorí hácoror din, eitar guná inottú dure, beci dure táibo buli. Walakin, thaim furai giyé. To yíanottu bil munasaba, fuaindor, ze fuaindor maa bafe hoó de hondilla, ahérator ehtimam goró fuaindor loi. Allah hoór, قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Tuáñrar nofsore, tuáñrar ahliyare, fuaindore, ze fuaindore, biçaindore, oinottu basó. Asól emtehán yían. Emtehán yíanottu kamiyab óibolla buli, ba, fuaindore kucíc goró. Nizottú yó emtehán yían diya foribó. Nize yó asé, nizore yó basó. Nomaz dua loiyaré, bála ham loiyaré, ebadot loiyaré, fuaindor torbiya loiyaré. Toi endilla ustad ókkolore hoó za. Hondilla, emtehán ottór mazé tuáñra Allaré dóro. Tuáñrar torika bála goró. Tuáñrar zeén hotá cúndor gorí fuaindore fonná mazé neile, endilla tuáñrar feél cúndor goró. Tuáñrar mazhar, tuáñrar cókol cúndor goró, dari rakó. Endilla nobir torika loiyaré, hoor sor fino. Endilla tuáñrar feél dekíyaré fuainde tuáñrar hotá saiyaré ekteda goré de. Fuaindor kudua, tuáñrar bála kudua bono. Fuaindore tonbih goró, goccác no goríbolla ektibaror mazé. Ustad ókkolor zimma, fuaindore dhor lagon, ektibaror mazé goccác no goijjó, zari no goijjó, dúka no goijjó, sur no goijjó, iín beci dhoóñr guná. Yián fuaindore ustad ókkolottu zanai diya foré. Ar ustad ókkole fuaindore cúndor gorí fonná fora foré. Cúndor gorí fonná foraile, cúndor gorí fuaindor wajibat, iín tin ustad ókkole saile, iínor mutabaat ustad ókkole goille, borabor kitab foraile, cúndor gorí fuaindore wadeh gorí, kúla kala gorí ar zodi sobokore boyan gorí dile, fuainde fonná cúndor gorí ustad ottu faile ektibar mazé onek gán aái zaibo. Walakin fonná ottór mazé mari diya gorí fonná foraile, fuaindor iín yad goró goi, iín en goró goi, endilla, endilla. Te ektibar ottór mazé fuainde iín kessú age buzí no aiyé, emtehánor mazé iín juab dibolla bóra zaibo. Yad goille yad no. Buz saile, buz goittó saile buzí no fare. Kiyólla? Age buzái no de. Endilla hodún ói zagói. Iín ustad ókkolor mosuliya. Allaye hácoror din dóribo. كلكم مسؤول وكلكم راع عن رعيته, en hoó. Tuáñra bekkún mosul, tuáñra bekkún ra. Tuáñra fottí zone Allaye dóribo, tuáñra raiya inor mosuliya. En óile ustad ókkolottu hók in adai gorí za foré. Wallahi mosuliya dhoóñr. In ze zane te fuaindore fonná no fora mumkin. Zodi adai gorí no fora óile. Tendilla fuaindore hoó de hondilla, ó fuain ókkol, tuáñrare hoó de hondilla, yián ekkán duniyar emtehán, tuáñra gúm zaibar thaim no for, tuáñra beraibar thaim no for, naki no? Tuáñra kélabar thaim no for, ehón dine raite kitab loi, hodún raite to no gúm za, kitab loi fori táki de, yad gorí de. Dor, sinta, ferecan, fuaindottu aái zagói, hore hána, hore fina. Héndilla óile, itarare hoó de hondilla, ó futain, ó zer fuain, ahérator emtehán hondilla óibo báfi so. Ahérator emtehán hondilla óibo báfi so. Gaar mazé hoor nái, théngar mazé zuta nái, matár mazé tikka nái, bel matár muúntu 1 mail hañsé aibó de. Hé din endilla goromor mazé 50,000 bosór fán boro ettor ken din. Gam, gattú nelte nelte ekkuare meçir tole góliyaré, hóttor gos, amotto, eçé ekkuare golar uddúr foóñsaibo de, illa ekkán dinor mazé hone basaibó? Hone basaibó? Zodi nizor amolnama thík no de óile, Allaré duniyar mazé zodi mani no zane óile, ar hácoror dinor kiyólla emtehán asé. Nobi sallallahu alaihi wasallam hoór, sairgán sual gora zaibo. Hácoror din sairgán sual, emtehán óiye de, sairgán sualor mazé. E sairgán sualor juab óiye de ki? Mahdud. Beci no, hom. Di za foribo, bekkúnottú. Ki foróinna fuain, ki maa baf, ki murubbi, ki insán, ki jinnat. Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, "كلكم راع، لن تزول قدما عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع." Insánor théng hácoror din, hácoror bazaror mazé tíaiyé dé ottór mazé yíantu ek hái no loribó, job tok sairgán sualor juab di no fare. Imtihán ajib, wallahi. Honikka juab no diyaré zai no fare. Muúmikká juab loibo Allaye. Ektibar goribo de Allah. Honikka noó, firista noó. Allaye honikka ektibar loito mosuliyot no dibo. Allaye bekkún hoi fare, bekkún zane, bekkún deker. Ar juab dibo de zar zar gáte de, zali gori no faribo, goccac gori no faribo, holom nai lekíballa, nize baze juab dibo de Allahr muúntu diyé. Hobo de hondilla, "عن عمره فيما أفناه." Omor hoçé háraiyós. Eto bosór omor dilam hoçé háraiyós. "عن شبابه فيما أبلاه." Hoccá zindigi yián hoçé háraiyós. Hoccá ottór mazé Allah toré takot diyé, sehha wa afiya diyé, kiyór mazé? Bálair né burair mazé? Yián. Ar ki? "عن ماله، عن علمه فيما، ماذا عمل به." Ar elóm toré Allaye zettóran diyé, elóm loi ki amol goijjós? "وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه." Mal diyé toré Allaye, mal hontú hamaiyós, hálal né háramottú, ar hoçé hóssa goijjós, Allar taatot naki Allar naformanir mazé, háramot naki hálalot, sairgán sualor juab di faille, baade ítar notija. Borabor juab di faijjós, jonnotor mazé kúcir mazé. Juab di no faros, giyós goi. Den dhákor mazé kitab, den dhákor mazé kitab aibo, fac óiye de óile, íte kúci zindigi bosór. Ban dhákor mazé aiccé, fisóttu, jahannamor mazé abar guzorle faida nai. Narul kubrar mazé, óne, sokto óne mazé tar fala diye zaibo. Te muazzaz hazirin, hodún forainna fuain de zali gore imtihanor mazé. Goccaci gore, dúkabazi gore, hoó añí ustad ókkol dúka di hoó de, mudir ókkol dúka di hoó de. Wallahi, muazzaz hazirin, Allaye deker de yián ki kiyal gora foribo. Allattú dúka di dúr zai faribo. Ar zali gore, dúkabazi gore, kamiyabi no. Yián dhoóñr ham no. Nobi sallallahu alaihi wasallam hoór, "من غش فليس منا." Ze zali gore, tar bútore no. Ze dúka gore, tar bútore no. Ibn Uthaymin rahimahullah, eçé uggwá dhoóñr alim, mori giyé, Allah rahmot. Tañí hoódde, ze niki zali gorí aré emtihanor mazé endilla naji óiye, naji óiye aré fottí bosór endilla naji óiye, ekkuare hoódde, ekkuare fonnattú furai aré digiri faiyé, fuain foraito, yáto ham dóitto laiggé goi, hoódde íte háram háibo de. Íte háram háibo de. Kintu ze beton far, ín háram háibo de. Kiyólla? Te háram gorí aré ar zonor gaottú zali gorí aré, nize duk no gorí aré, foóñs gorí hámi anor mazé. Hoódde ze niki háram háiye, mal háram háiye, Nobi sallallahu alaihi wasallam hoór, ítar dua kobul no óibo, ítar dua Allah kobul no goré. Toi yían óile muazzaz hazirin, Nobi sallallahu alaihi wasallam or hañsé aiccé ezzone. Hoódde, "Ya Rasulullah, kiyamot hoóñtte óibo de?" Hoódde, "إذا أسند الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة." Hoódde hondilla amol, ham, ze ziyán laikká no, ítaré tuli dile, hawala goille kiyamot aibo de yían baf. Entezar gor kiyamot. Etara zetara niki zali bali gorí aré, boggi zoi gorí aré, zilla, cahada wagera loi aré, ummotor ham dóre, ítara ummotor azab ola. Ítara haram, Allar naformanir mazé zindigi maincór borbad de fela de ítara. Allah azza wa jalla hedayet douk. Tamam musolman buzz douk. Toi fuaindor maa bafor hotá hoile ektibar ottór mazé fuaindor sóol, fuaindor daf goró, yad goró, ustad ókkol goró maille tiañ diya no foille ano, fuaindore no diyo. Fuainde hokké zar, har fúañti yad goittó zar, raitta nuaiyér, hoçé duñrer, ektibar ottór mazé bout mocakil sole, mukaddarat sole, eilla fuainde gari loi cótani gore fakka, kiyólla thaim nai wa. Aiyé de thaim nai, zar thaim nai, emtihan hoto thaim nai, maiyafua uggwá fúañti gorór mazé yad goittó giyé bóle hoó, ittu har fúañti giyé, hoçé giyé, bout dilo. Beci saiyo, ehtiyat gorí saiyo fuaindore, zer fuaindore. Amana Allah. Allah azza wa jalla hedayet douk, tamam musolman buzz douk.